Si los Golden Retrievers no ven maldad en el mundo, entonces los samoyedos probablemente ni siquiera saben lo que significa ser malos. Con su sonrisa angelical y su aspecto de nube blanca, estos perros parecen pura felicidad. Originarios de Siberia, los samoyedos eran utilizados por los pueblos nómadas para cuidar renos y transportar provisiones, pero también dormían junto a sus dueños para darles calor en las frías noches del norte. Generaciones de convivencia los convirtieron en una raza increíblemente cariñosa, confiada y sociable. Si les das de comer una vez, ya te habrás ganado su corazón. Sin embargo, su perfección también tiene su lado travieso, son tan activos y curiosos que, si se aburren, pueden destrozar lo que encuentren a su paso. Además, su espeso pelaje necesita mucho cuidado, y durante la muda parecerá que estás criando una nube dentro de casa. Aún así, cuando te miran con esa sonrisa contagiosa y ese cuerpo esponjoso como algodón de azúcar, es imposible enfadarse con ellos.